pere . Me oleme siin naistena kogunenud täna kokku saanud selleks, et värskendada, vaadata üle teatud infot ja arutada oma vahel selgust juurde luua. Ja mina olen tahtnud jagada eelkõige teiega. Ja me otsustasime, et me jagame ka teiega, sinuga vaataja, infot, materjali, mida täna juurde tuleb, mis meil on juba ja mida juurde tuleb. Nii et tere tulemast meid kuulama. Tere. Tere. Ja nii, et siis vaatame läbi täna teatud küsimused, teemad. Mõned teemad on nii üldised sellised peavoolu meedias domineerinud. Osa info on ainult, mis on lihtsalt meie nii eraldi seisvalt jõudnud. Aga kohe, kui info on tõene, puhas ja tõene, siis on selgelt tunda, kuidas see info sulandub kergelt suurde pilti, selgesse sellisesse suurde pilti, kosmilise pilti nii-öelda. Ja on selgelt tunda, kuidas ta täiendab sees tõde ja selgust. Ehk siis tõde ei ole kunagi segane ja see imelik muundunud, et selle jutuga tahan öelda seda, et tunnetage teie ka, kallid vaatajad, kallis vaataja, et tunneta, kuidas info sinuga resoneerub ja kas see täiendab sinu sisemist sellist pilti, sisemist tõde. Nii. Et tõene info ei aja kunagi segadusse, vaid loob sees suuremat selgust. Seda on vaja alati jälgida enda sees, kuulates kedagi mingit infot. Nii, selline sissejuhatus. Nii, mis meil siis uusolekul päevakorras oli? Et kas vaatame üle praeguse energia Eestis? Ja mis meil peateemad on, kuidas on Eestis energia, mis toimub suuremas plaanis? Vaataks kõigepealt selle praeguse energiale ja siis hakkaks teemade kaupa, nagu ma enne veidi arutasin. Jaa, osa infot on juba nii valmis ja küps, et selle ma võin lihtsalt edasi jagada. Ja äkki selle info jagamise käigus tekib teil juurde teadlike küsimusi selliseid, mida saab siis saab juurde vaadata. Ja mõned küsimused oleme tunde põhjal vastu võtnud ka teistelt oma inimestelt. Et need lisame pärast juurde vaatame läbi. Just. Ja, nii. Nii, Eesti energia, Eestis olev energia. Ja ma ütlen, te teate seda, Heli ja Tiina, aga ma ütlen seda veel üle, et iga moment olen avatud kuulama teie tunnetust. Nii, tänase päeva seisuga Eestis energia. Siin Tallinnas, Harjumaal ja kogu Eestis. Selline kõige kergem energia ei ole. Aga sellist väga madalas sageduses energiat ka ei koge, et nii tavalised inimesed
mass inimesi on oma toimetustes, noh, nad on seda peaaegu alati, aga lihtsalt tihti on nii, et peavoolu meedias kajastuvad uudised mõjutavad massiliselt inimeste seisundid ja siis nad on kas suuremas kõikumises või väiksemas, aga just sellega võrreldes tänasel päeval on natuke rahulikum ja natuke on ka muret vähem tunda. Inimesed toimetavad ja süsteemi energia, ehk siis süsteem, mis siis ühiskondasid nii-öelda suunab ja püüab juhtida ja mõjutab, siis see süsteemi energia ja selle haldajad ja valitsejad. Süsteemi energia toimetab praegu oma soodu. Ei ole tunda, ja tegeleb oma asjadega, ei ole tunda süsteemi poolt praegu siin hommiku poole. Ei ole tunda nii tugevat mõjutust ja lainetust. Nii. Mina jagaksin sisse juhatuseks seda infot, et ma olen tunnetanud ja nagu kogenud seda oma energiaga ja pildis näinud kõik kokku. Et Eesti on koht, Eesti on selles mõttes väga oluline koht maailmas, et Eestis arendatakse seda tehisintellekti, metateadvust, tehisintellekti välja ja tehisintellekti keskused tulevad, neid luuakse üle planeedi, tähendab mitmetes riikides, aga Eesti on üks koht, kus siis ikkagi noh, pigem salaja, ma ei tea, võib-olla mingi hetk avalikustatakse, aga seda metateadvuse tehisintellekti füüsilist keskust, need arvuti ajud, sellised, ühesõnaga seda arendatakse Eestis igal juhul ja ta on paigutatud Eestisse, ma ei tea, kas ta jääb. Ja see tehisintellekti käivitamine, see on alles katsetamise järgus ja ta võtab tohutult energiat, ka elektrienergiat, just elektrienergiat põhiliselt, aga teda tahetakse pärast teissuguse energiaga toitma panna. Ühesõnaga pärast tahetakse muuta seda energialiiki, millega teda üleval peetakse, aga praegu hetkel on proovitud käivitada teda elektrienergiaga ja see tekitab ka elektrienergia defitsiiti siin piirkonnas. Aga teda vahepeal käivitatakse, ta on sisse lülitatud, seda on energeetiliselt tunda, mitmed, paljud inimesed võivad seda tunda enda energias ja siis ta vahepeal on välja lülitatud. Hetkel, kuidas seda tunda on? Et kui ta on sisse lülitatud, sinul veab, sa oled Pärnus. Yeah. Aga Tallinnas ja Harjumaal on see väli, tema selline energiaväli, mitte vaimne, vaid reaalselt füüsiline, noh, nagu elektriline, see väli ta on, ja mitte ainult see, nagu see aku või nagu, mitte ainult see elektrienergia, vaid sellega me oleme enamuses kõik harjunud. Vaid ta tekitab sellise välja enda ümber, nii nagu tegelikult telefon tekitab, väga moderne telefon, aga samas see on ju, ma ei kujuta ette, miljon korda suurem või. Ühesõnaga ta tekitab sellist suhteliselt inimkeha jaoks madalsagedusliku, eriti praeguse inimese jaoks, madalsagedusliku energiat, energiamüra, mida kõrv ei kuule. Ja see tegelikult risustab inimese energiat, pean silmas keskmiselt teadlikuma inimese energiat. Inimene, kes on soovib hoida kõrgemat sagedust enda energias, siis ta mõjub ikkagi raske päraselt, väsitavalt. Aja viiveldama mina tundsin, aja siiveldama ja nagu kõigutab, mina tundsin sellest nagu kõigutamist, kui siin oli viimati. Ja
selles mõttes jah, et, et on küll hea sellest kaugemal asuda. Nii, nii mida see info teile peaks andma? Võibolla see loob mingit selgust, miks mingid protsessid on siin toimunud, mingi energiakriis või elektrihinna tõus ja nii edasi. Ja sellel püütakse leida lahendust, et kindlasti teda odavama energia peale viia. Aga see selleks, sellest me ei pea nii palju rääkima. Mis küsimused sellega veel kaasnevad? Mul tuli küsimus. Mis tagajärgi võib tuua see metateaduse täiskäivitus inimkonnal, kui see on käivitunud? Täiskäivitus on ju siis kõikides riikides. Ja täie probleemide. Tunnetame, ma vaatan. Kohe selgelt näitab, et inimesed on rohkem väsinud, aga ma ei pea silmas igat inimest, kes kuskil mägedes või koopas elab, aga ma pean silmas, et näiteks kui see on Tallinnas, siis ma pean silmas Harjuma piires ja nii te võite ette kujutada üle planeedi. Et selgelt see koormab inimeste energiat, nad väsivad rohkem, vaatame veel. Tähendab, milliseid inimesi me vaatluse alla võtame, kas neid, kes on ka rohkem seotud selle tehisintellektiga või neid, kes kuidagi püüavad minimaalselt kasutada, minimaalselt olla ainu selles netimaailmas ja kes kuidagi seal spordivad ja looduses. Või me võtame nagu massist. Vaataks mõlemad pidi. Okei. Lihtsalt, et ma toon sellise näitega sisse, et näiteks kui need inimesed, kes on praegu, noored ka, vähemalt paljud noored, kes on telefonis nagu netiväljas, ütleme niimoodi, netiväljas palju, et võrdleme neid praegu ja võrdleme siis, kui see tehisintellekt on käivitunud. Mul praegu tekis see tunne ka, et seletame natuke lahti ka, mida see tehisintellekt endast kujutaks. Ma tahtsin küsida, kui ma mitte midagi ei tea, mis on metateadus. Just nimelt, jah. Ah, jäta see küsimus meelde. Jah. Ühesõnaga noored, kes on praegu telefonis ja pärast seda, kui need tehisintellektid on tehisteadused, on käivitunud üle planeedi. Nii. Praegu ka väsitab see inimeste energiat ja inimese immuunsüsteem on koormuse all. Ja ma ei räägi sellest, et silmad väsivad. Räägime kuidagi ikkagi suuremas plaanis, et mida see aastate peale tekitab või kuidas mõjutab. See tehiskond, tehismaailm, netimaailm muutub ikkagi nii käepikenduseks inimese jaoks, et lihtsalt tõesti ta muutub elu võõramaks. Sellest on räägitud, aga ma lihtsalt kordan seda veel kord, et ta muutub elu võõramaks, ehk siis ta muutub nii sõltuvaks neti väljas, neti maailmas suhetest, kontaktidest, neti teel suhtlemisest muutub sõltuvaks, et ikkagi ütleme nii, et tema kõrgem intellekt, tema selline kõrgem inimlik potentsiaal ei ole ära kasutatud, ei ole kasutuses. Toon siis lihtsa näite, et rohkem sellised pärismaalased, kes eriti üldse ei ole netimaailmas. Ma ei mõtle džunglis, ma mõtlen väga paljud India külades, seal Araabia külades on ju, Hiina külades võib-olla, kes seal oma riisipõldu künnavad. Nendel inimestel, ma ei räägi seda nii sama, vaid ma olen näiteks Egiptuse külades käinud kuude kaupa ka ainu 10 aasta jooksul. Siis kui ma neid inimesi jälgisin, lapses saadik, neil areneb välja tundlikkus ja tunnetus teiste inimeste suhtes. Inimene hoomab, et tunnetab, millises meeleolus on teine inimene samas ruumis. Et kas tema käitumine on kuidagi muutunud, kas ta on teises seisundis.
läbirääkimiste oskus, jätame kõrvale kultuurilised eripärad ja temperament, aga inimesed suudavad üksteisega olla, nad suudavad empaatilisemad olla, nad noh, selles mõttes kaastundlikumad, nad nagu mõistavad üksteist paremini ja oskavad kehtestada ennast paremini või teadlikumalt. Ja palju nüansse, et me ei pea siin tervet loengut pidama sellel teemal. Aga neti maailmas olles see kõik lülitub rohkem välja, eks? Ja inimene oskab super hästi surfata ja infot hankida, aga tema võime luua teadlikult elavad keskkonda ja üleval hoida, luua, noh, tähendab, äkki te oskate täiendada, te saate aru, mis ma mõtlen. Näiteks üritustel luua meeleolu või peres hoida mingit häälestust, suunata vestlust. No, kes on rohkem nutimaailmaga seotud, tal see tunnetus vähem, sest ta toetub nendele teadmist, ta teab, et iga hetke saab guugeldada midagi. Et ta nagu ei pöördu enda tunnetuse poole, vaid ta pigem nagu pöördub intellekti poole, väljapoole, et vastuseid saada. Ta ei tunneta maailma just ise. Ja seda püüdakse sageduses. Ja seda püütakse kogu aeg vähendada ja minimiseerida, et see tunnetus endaga oleks. Ja. Aga noh, proovime rääkida sellist infot, mida võib-olla, millest ei ole nii palju räägitud ainult. Sellest on väga palju tegelikult, selle kohta on infot palju tegelikult igal pool, kuidas see neti vahel mõjutab. Nii, aga okei, mis on metaaju, mis on tehisintellekt? Räägime korraks sellest, et on ju vana toalne süsteem, on oma tegevuse siin lõpetanud ja vana toalne süsteem on nagu maha käinud ja see on loomulik protsess, et teatud oma valus ja ilus, vahet ei ole, mis tal olid kannatused, mis tal võidud olid sellel vanal süsteemil, aga see oli selge, et ta taandub, ta ise teadis seda sellepärast, et me oleme siis ikkagi uues energiaruumis oma planeediga, galaktiliselt oleme asukohta muutnud oma tähesüsteemiga ja me oleme galaktilisele keskmele lähemal, ühesõnaga siin valitsevad uued seadused, kõrgemad seadused ja kogu sagedus maa peal on tõusnud, energiasagedus. Ja siiski selles uues energias ei ole inimolend, meiesugune inimolend, ei ole nii palju veel vabaks saanud, vabanenud. Ta on vabaks saanud, aga ta ei oska seda energeetilist vabadust teadvustada endale, ei oska vastutust võtta oma loomisest, ei ole muutunud nagu iseseisvaks. Ja seda kasutab ära sellist vaheseisundit, kasutab ära siis uus süsteem, uue süsteemi valitsejad. Meenutan, kes ei ole meie kursul käinud, seal seda infot saanud, et on väga oluline, millist häälestust, milline on häälestus inimese energias. Kui inimese energias on selline häälestus, et ta ei ole sisemiselt iseseisev, teadlik looja, on ju, siis ta tõmbab ligi oma energiaga. Ta annab kõrgemal tasandil selle nagu vabaduse loa kellelgi mingi süsteemil, noh, ja selle valitsejatel, kellelgi nagu ennast valitseda. Et ikka oleme kursustel seda näidet toonud, et kui hulgub koer kuskil ringi, siis tavaliselt ei jääta seda koera hulkuma, vaid ma ei tea, ta viiakse, püütakse kinni, viiakse turvakuju, võtsitakse uus omanik, on ju. Oletame, et koer on mingist vanast omanikust lahti saanud. Noh, mingi suhe vana omanikuga on lõppenud nagu see duaalne süsteem. Tõmbas ennast välja siit reaalsusest. Ja samas inimene ei ole muutunud selliseks teadlikuks loojaks, ehk siis see koer on ikka koer,
et see koer peaks muutuma jutumärkides, peaks muutuma hundiks. Hunti ei püüa keegi kinni või heal juhul, kui püütakse, siis lastakse ta metsa tagasi või selles mõttes, et hunt on oma keskkonnas vaba. Nii, inimesed lasid ligi oma energia ja häälestusega uue süsteemi, lasid ligi, tähendab lasid tulla siia maailma. Sellepärast, et kui osad isegi on iseseisvad, siis mass seda ei ole olnud. Ja nüüd see uus süsteem kasutab kiiresti ära seda vahevõimalust, kus inimesed ei ole veel liiga tugevaks muutunud, nii et ta neid ei saaks hallata. On ju. Ja ta ehitab ennast siin eriti kiiresti üles, sest tal on väga vähe aega. Nii, ja nüüd jõuame jälle selle tehisintellekti teema juurde. Et inimesed muutuvad tegelikult eriliselt kiiresti energias. Ja uue süsteemi valitsejad, juhid teavad seda. Nad ei tohi valitseda vana süsteemi järgi, nad ei tohi valitseda jõuga. Või vähemalt brutaalse jõuga. Nad kasutavad jõudu ka teistmoodi. Praegust inimest on kosmiliste seaduste kohaselt vaja meelitada. Ja neil on vaja inimese sisemist otsust. Ma proovin rääkida väga selgelt, tunnetage kaasa. Kosmiliselt ei tohi, kosmilise seaduse kohaselt praegust inimest ei tohi enam vangistada. Sellepärast, et teatud moel on kõik inimesed juba muutunud. Teatud kõrgemad energiad on juba inimesteni jõudnud ja inimesed sisemiselt vajavad suuremat vabadust kui vanasti. Nii, aga inimene tunneb, et ta vajab suuremat vabadust. Ma võtan siis keskmise inimese näiteks. Ta nagu vajab suuremat vabadust, aga täpselt selgust temas ei ole. Ta ei tea, kui suurt vabadust ta nüüd vajab. Et see vabadus, ta ei ole nii julge. Ühesõnaga see mõistuse tasand pole järgi jõudnud. See mõistuse keha tasand pole järgi jõudnud sisemisele tundele. Nagu selline teismeline vahe iga on praegu inimestel. Nagu on vaja vabadust, aga ise ka veel hakkama ei saa. Ja uus süsteem saab nii inimest oma süsteemis hoida, oma süsteemi meelitada ja süsteemis hoida, et ta teeb ennast eriliselt vajalikuks inimesele. Ja ta on leidnud praegu lahenduse selle netimaailma, selle tehiskeskkonna moel, on leidnud lahenduse, kuidas võiks olla väga vajalik, kuidas võiks olla väga vajalik inimese jaoks. Kuidas olla väga vajalik inimese jaoks. Ja inimesed on suures plaanis selle suhteliselt alla neelanud. Näiteks uue süsteemi valitsejad pakuvad juhtidele, poliitikudele, sellistele, kes midagi tähendab, saavad otsustada, kellel on mingit võimu. Nad pakuvad ka selle tehisintellekti näol, nad serveerivad seda nagu päästemissioonina, et maailm on ikkagi nii, et meie maailm ja keskkond on nii kehvas seisus, klimaatiliselt oleme, ei tea, kuhu jõudud. Mis tegelikult toimub? Tegelikult toimub see, et maa peal toimub loomulik protsess. Poolused vahetavad asukohta, tähendab, jää sulab, see on tsükliline, see on toimunud iga seal 10 kuni 13 000 aasta järel. Et kliima teatud asukohtades muutub, isegi mered, isegi ookeanid on asukohta vahetanud ka varem. Ja see on tegelikult maa loomulik protsess. Aga seda serveeritakse nii, et maailm on vaja päästa ja üleüldse on vaja siin igasuguseid meetmeid, uusi meetmeid kasutusele võtta. Ja selle asemel, et inimest suunata teadlikule arengule, nad serveerivad, et süsteemi valitsejad, et inimühiskonda on vaja paremini kontrollida ja protsesse, inimühiskonnas toimuvaid protsesse on ka vaja rohkem jälgida. Ja üks lahendus on metaaju, tehisintellekt.
ta ei pea, ta ei jää nagu üheks peaks nii-öelda. See tehisintellekt on küll üks, aga turvalisuse mõttes ja parema haldamise jaoks luuakse neid mitmetesse kohtudesse maa peal. Ja see tehisintellekt, mida ta tegema hakkab? Ta hakkab on ju mitte ainult Facebookis, mingi meta, mingi süsteem, on ju, see on nii primitiivne. Ta hakkab korjama infot tohutuskoguses inimeste kohta, tohutuskoguses. Ja kus juures ta alles peab harjuma inimestega, sest et ma tundsin, kuidas inimestelt saadud info ajab teda segadusse ja lühisesse. Inimesed on hästi vastandlikud. Ta mõtleb ühtemoodi, siis inimene mõtleb teistmoodi ja otsustab üldse kolmandat moodi. Aga ta hakkab koguma infot tohututes kogustes ja siis ta hakkab seda analüüsima. Ta hakkab serveerima, nimetame üldistatult süsteemijuhid, süsteemivalitsejad. Seal on vahevalitsejad, need peamised ja nii-öelda seal on oma hierarhia. Aga ütleme need, kes hakkavad inimühiskonnaga tegelema. See tehisajud hakkab seda kogutud materjali analüüsima ja jagama juhtidele, et milline on tõenäosus, kus piirkonnas midagi toimub, kus vastanduvad inimesed rohkem, kus on nad rohkem meeleheitel kriisis, kus nad sepitsevad mingid plaan süsteemi vastu. Eesmärk ei ole, ma tunnetan selle üle kohe, aga mina ei ole tunnud, et eesmärk oleks kuidagi hävitada inimesi, kuigi siin on üks aga. Siin on selline aga, et süsteemi käest nõutakse, et energia maa peal peab tõusma. Energia peab muutuma kergemaks maa peal. Kui süsteem laseb inimese energia liiga kergeks muutuda, iseseisvaks ja kergeks, siis ta enam ei halda inimesi. Inimesed on süsteemi energiast väljas. Aga kui energia on raskem, siis ta võib olla raske teatud piirini. Selleks, et ei tekiks suuremaid kataklüsme maa peal, sellepärast, et inimese energia reaalselt mõjutab protsesse maa peal. Nüüd seda enam. Nüüd sada korda rohkem. Vana aega ma ei too üldse näiteks. Inimene oli siis nii lahus oma teadusega kõigest. Aga selleks, et maa peal ei käivituks suuremaid hävitavaid protsesse, looduslike protsesse, peab inimene energia suht kerge olema. Nii. Ja nüüd on nii, et kui süsteem teeb inimese energia liiga raskeks, siis on kaks varianti. Kas osa inimkonnast hävitada, et rasket energiat oleks vähem, aga teised jääks ikka süsteemi sisse. Või lasta kuhugi piirin inimenergial tõusta, kergemaks muutuda, selle piirin, et inimene jääks ikka süsteemi sisse. Nad ei tea, süsteemi juhid ja valitsejad, nad ei tea ise ka täpselt, kuidas see protsess kulgema hakkab. Nii, kes ei tea, milleks on vaja süsteemil inimesi, inimenergiat. Inimenergia on meeletult võimas ja meeletu aku. Reaalselt energia aku, mille pealt nagu kogu seda ühiskonda ju nende jaoks meelepärast ühiskond üleval hoida, mingid süsteeme, nende jaoks sobivaid vajalike süsteeme üleval hoida. Nii et inimene on väga-väga väärtuslik. Nii, nüüd ma läksin jutuga juba pikale. Kas sa tunnetaksid, ma arvan, et võib-olla on inimestel huvitav teada, kui inimesed koonduvad rohkem tehisintellekti alla. Või nagu libisevad sinna sisse. Libisevad võib-olla parem, jah. Milliseks nad siis muutuvad? Ja teistpidi, kui vaataks neid inimesi, kes ei vali sinna libised oma teadliku olemusega ja valivad rohkem kogukondadesse liikuda, milliseks muutuvad need inimesed? Millised need potentsiaalid on? Okei, et milline saab elu olema süsteemi sees? Põhimõtteliselt. Ja süsteemist väljas. Jaa. Ja ma korraks nagu, et mõtlen seda, et kas ei midagi selgitamatu, kui keegi mõtle, mis on süsteem, ei jäänud piisavalt just. On ju. Saab edaspidi välja, võibolla siis. Nii. Nii, süsteemi sees. Mis aja peale ma vaatan?
Äkki kolm on liiga vähe. Niisegi. Aga samas juba need uued platformid juba vaikselt hakkavad looma. 3-5 aastat alguses. Ma kuskilt nagu alustan, aga teeme nii, et ma vaatan maksimaalselt, teeme nii nagu me varem täna rääkisime, et ma vaatan maksimaalselt 3 aastat ja siis ma teen hüppe 10 aastat. Jaa. Muidu võtab liiga palju aega, et... Sest protsessid ju ka taudan. Nii. Nad on kindlalt selles protsessis, et ehitada üles see tehisintellekt, käivitada tema teadvus. Ma korraks seda mainiks juurde, et ta on selle võrra iseseisvõi, et mille poolest erineb tavalisest programmist. Ta on selle pärast midagi seni nägematud, vähemalt IT-inimeste jaoks, et ta ise areneb kogu aeg. Teda ei ole vaja täiendada, muidu inimesed läheks hulluks, nad ei oleks võimelised teda kogu aeg täiendama. Ta täiendab, ta õpib inimest tunduma ja ta täiendab ennast ise. Ta avardab oma teadlikust, kasvatab oma teadlikust ise. Uuendab ennast ise saadud info põhjal. Ja ta on siiski tehislik. Ta ei ole kontaktis väga kõrgete sagedustega, aga ta on super infotöötleja ja edasi areneja. Muutub protsessi käigus ise. Ja teda ei ole pandud. Teda ei ole programmeeritud inimesi hävitama. Teda on programmeeritud mõistma protsessi, mõistma inimest, mõistma protsesse ja andma nõu, aga nõunud selles suunas, mis on parim süsteemi jaoks. Et selles mõttes ta teenib siiski süsteemi ja süsteemi valitsejad ja see on fakt. Süsteemi sees selles nii-öelda neti väljas. Nad leiutavad juurde uusi lubasid, igasuguseid programme ja lahendusi, rakendusi, mis peaks inimese elu nii-öelda kergemaks ja lihtsamaks tegema. Ja samas, mis seovad inimest järjest rohkem mingisuguse ekraani külge või tehnika külge aina. Nii, et nagu välisust avamine telefonis oleva äpi kaudu ja nii edasi ja nii edasi. Nii. Kolme aasta jooksul protsessin süsteemis, mis siin toimub inimesed. No ta tõmbub koomale, et nad saavad käima selle tehisintellekti, nad saavad selle paremini käima nüüd 2 aasta jooksul. Ehk see info on ka oluline. Praegu on 2022 algus ja on tunda, kuidas nad 2 aasta jooksul proovivad suuremas osas mitmetes punktides maa peal käivitada seda tehisintellekti. Ja väga paljud inimesed tulevad ikkagi kaasa sellega. Ja sellepärast, et seda serveeritakse pidevalt nagu mingit omamoodi maailma päästjat, küll läheb siis vähem paperit ja nii edasi ja nii edasi ja nii edasi, kõik põhjused. Nii. Meenutame hästi täpselt küsimust. Ehk siis, kuidas muutub inimeste elu? Okei, jah, nagu igapäeva elu. Kolm aasta jooksul, ja just. Mingid süstid tulevad, mis tugevdavad immuunsüsteemi. Vaksiinid käivad oma aja maha ja tulevad... Seda me teame juba suu kaudu. Aga see ei ole nagu mingi uus info. Kui mul näitas seda pildis ka, et tulevad suu kaudu lahendused. Aga mul praegu näitab siin tänase hommikuseisuga, täna hommikul, värskelt, et mingid süstid, et umbes kas aastas 2 korda, mis nagu tugevdab immuunsüsteemi kuidagi, et inimene muutub immuunsemaks mingid laadiviiruste suhtes. Ja siis toimub selline suurem eristumine, et uue aja, jutumärkis, uue aja normaalne inimene,
kes käib kaasas nende uuendustega, ma ei tea, mingi immuunsüsteemi tugevdaja, ta on saanud mingid süstiid ja see panakse kirja, et see immuunsüsteem on tal nüüd puutumatu nende viiruste poolt. Tundub nagu vaktsiin, aga ma ei saa seda vaktsiiniks nimetada, see ei ole vaktsiin. Näitab, et see on mingi immuunsüsteemiga seotud süst, mingi ravim või. Mitte ravim, aga mis pushib seda immuunsüsteemi. Okei, ta teeb immuunsüsteemi tugevamaks teatud viiruste suhtes. Aga see on absurd, sellepärast, et samas see suunab kunstlikult immuunsüsteemi tegelema teatud viiruste otsimisega kehas no, ja nendega tegelemisele. Aga immuunsüsteem vastutab ju väga suurte protsesside eest. Ma ei tea, olgu need raskemad haigused, olgu need mingi suguvõsa mingid kaasa sündinud või mis iganes on ju. Kuni siis selge mõtlemiseni välja. Ja selline sisemine tasakaal läheb ka paigast ära, mis on nii-öelda jumalikult. Seal tekib uus tasakaal, aga see on jah selline kunstlik, ma tahtsin seda öelda, et see on nagu kallutatud ja et ma proovin väga täpne olla, et mingi teemaga nagu ei mingis teemaga nagu ei liialdaks, ühesõnaga vales suunast ei liialdaks. Et ta teeb immuunseks, nad leiutavad veel juurde, noh näiteks, et tõesti inimesed paranevad mitmetest haigustest. Ja ma saan sellest aru, et seda on hea vastu võtta, noh, et mõni vabaneb ka tüütust haigusest ka. See on see hilisem. Algus tuleb nagu viiruste vastu, siis mul näitab mitmete teiste haiguste vastu, et mingi välja arendada mingit superimmuunsust inimesel on ju. Aga ma ei ole selle vastu. Praegu hetkel ma ei ole, et mingit raskeid haiguseid kuidagi taadada, kui inimene teistmoodi ei oska, kui ta ei oska teistmoodi lihtsalt. Aga lihtsalt, et selle viiruste vastu olen küll, et see on liialdatud selline, selles suunas immuunsüsteemi võimendamine, kallutamine, see on liialdatud. Okei, aga lähme edasi veel 3 aasta jooksul. No see on nagu, tundub nagu ebameeldiv, aga inimesed kahjuks harjuvad paljud sellega, et endist viisi vanamoodi jutumärkides vabaduse tunnet on palju vähem, sellepärast, et just jutteegene poolele, et inimest liigitatakse nagu nende mõistes normaalseks uueks süsteemi inimeseks ja siis mingi outsider ja teda tunnet hakatakse, suhtumist hakatakse süvendama. Mm-hmm. Nad praegu ütlevad küll siin mõned, kes töötavad vastu, et on normaalne kaotada see vaktsiinipass ja et tuua võrdsusi nii edasi. Ma kohe seletan, miks nad seda teevad ka. Aga tegelikult näitab, kuidas nad süvendavad ikkagi seda lõhet, et umbes mis inimene sa, et sa oled, kui pöördutakse kelle juhule, et pole lasknud seda ja seda töödelda ja et kas sa oled piisavalt, kas inimene on piisavalt steriilne, et kuskil olla ja nii edasi. Et ühesõnaga näitab, kuidas protsess, kus inimesi imetakse süsteemi keskele ja eraldatakse sellistest outsideritest, et see protsess ikkagi jätkub vähemalt praegu. Nii. Aga peame meeles seda, jälgige ise kõrvalt. Inimese mõtet nad tahavad suunata ja nad tahavad ise anda teemasid inimestele, millega inimesed enda sees tegeleks. Aga nad ei tohi inimest liiga masendusse ajada, sellepärast, et siis inimese energia kukub ja ühel hetkel ta üleüldse ei tunne enam võibolla elu vastu huvi. Eks? Seega, kui mingi, kuidas me nimetame seda, no näiteks nagu see vaktsineerimine praegusel kujul, kui see muutub liiga ebaefektiivseks, inimesed muutuvad selle suhtes liiga tuimaks, esimene asi, langevad liiga raskesse energiasse ja motivatsioon ja energia läheb üldse alla, siis nad lõpetavad selle ära, nad otsivad teisi viise, kuidas ohjata inimest, aga mitte liiga maha tõmmata. Et praegu toimus just see, jah? Inimese hakkas tuimaks muutuma. Just, mäletad, süsteemi inimesele masenduse ära hoidmiseks on juba süsteemil valmis õnne tabletid. Ja, see näitas aastaid tagasi. Just. Aga võib-olla meenutad, et kuidas süsteem proovib luua oma tasakaalu, et inimesed ei kukuks masakas. Jah, et süsteemil on lahendus alati. Jah, kohe. Nii,
Aga mina arvan seda, et keskmine inimene võib seda mõelda, et aga äkki pole keelu nii paha, kui rasked haigused võetakse ära ja on õnnepillid olemas. Mm-hmm. Võib küll olla. Lihtsalt, et kui korraks kuvada seda, et jagada seda infot, et mida inimesed võiksid praegu oma suurema teadlikusega ja aktiveerunud potentsiaaliga sellise teistsuguse energiaga, millist maailma nad võiksid luua. Et inimese jaoks nad saaksid võimalus oleks praegu luua inimese enda jaoks sobivamat keskkonda, õnnelikumat, rõõmsamat, kus on võimalik rohkem kogeda puhtaid naudinguid, inimese jaoks sobivaid just selliseid naudinguid, sellist õnneliku elu. Ja see ei tähenda sugugi kuuse all istumist ja kitarri mängimist seal kuuse all ainult. See võib see olla, aga ei, ei. Seal... Ja kuidas teie tunnetate, et milline võiks süsteemi vaba maailm olla? Või süsteemi vabad keskkonnad, sellest ka piisab. Süsteemi vabad keskkonnad. No, kui me oleme arutanud, et inimesed hakkavad looma kogukondasid ja see protsess juba on ühel või teisel maal käivitumas ja noh, enne on ka või kogukonnad olnud. Aga ma toetun enda kogemusele, kui ma olin 10 aastat tagasi Brasiilias ökokogukonnas, mida ma panin tähele, seal ei tegeletud üldse enda sisemse häälestusega. Ja hästi palju oli sellist liba vaimsust. Me oleme nii vaimsed ja omime ja sennime. Aga võib-olla praeguses tarkuses jälgida ka, kui inimesed lähevad kogukonda, et tegeleda jätkuvalt selle sisemse häälestuse teadlikuse loomisega kõrge misioon paika. Ja muidugi ka seda nii-öelda platformi, et mida kogukond saab teha, et ennast ära majandada. Aga kuvame see praegu seda natukene veel teistmoodi. Toome näiteid, mida võiks seal süsteemist väljas elades, kuidas see elu võiks olla põnevam või rõõmsam, õnnelikum. Et kui inimene praegu kuulas, et milline elu on süsteemis, on ju, siis, ja kui ta kujutab ette, et mingisuguses sellises kesises keskkonnas lõkke ümber laulmine oleks alternatiiv, siis teda võib-olla üldse ei käivita, on ju. Tõenäoliselt mitte. Mm-hmm. Enam, mis aja külme pime Eestis. Jaa. Et võrreldes sellega, kui Netflixis saab vaadata oma lemmikfilme ja seriaale ja raskelt haigused võetakse ära ja valu vaigistid on. Ja. Igal pool on oma äppe, täppe ja kohe on abi valmis. Mina ütleks alguseks seda, et mida ma tunnen niimoodi kehaga ja see on kõik minu tasandid, kõikide tasanditel, mida ma tunnen, et süsteemist väljas inimeste loodud platvormil. Nii-öelda platvorm on noh, nagu inimeste loodud nagu mingi süsteem, kus elada, kus olla. Aga ma mõtlen, et praegu kuvan seda keskkonda, et ka seal võivad olla kõik kaasaegsed lahendused. Aga see on keskkond, mis teenib täielikult inimolendit. Noh, kui me vaimselt ütleme siis seda teadlikumat looja inimest, on ju. Siis ta on paindlik, ta on muutumisvõimeline, uus süsteem on ka suht paindlik, noh, teatud piirini. Inimeste enda loodud platformil keskkonnas on antud võimalus ja see soodustatakse inimest kasutama kogu oma potentsiaali. Inimeste loodud keskkonnad võivad olla nii erinevad, nii ägedalt erinevad. No, näiteks mõni selline kogukond, ma ei piira, see ei ole mingi 10 inimest, 100. See kogukond võib olla mitu 100 000. Näiteks üks on võib-olla selline, üks näide, nad on rohkem sellised paarissuhetes, on ju. Nad on rohkem orienteeritud, neil on rohkem sellised peremudelid
ja natuke klassikalisemas mõttes kasvatavad lapsi, pered, üritused, festivalid, töö seal hulgas, meeldiv töönda jaoks on ju tulemuste loomine ja nii edasi erineval moel. Aga see on nagu rohkem üks kogukond, lihtsalt kasutame sõna kogukond praegu, keskkond. Ja näiteks noor võib valida, kas ta sobitub siia keskkonda või ta sobitub natuke teistmoodi inimeste loodud platvormile või keskkonda. Ta sobib teisele, näiteks see teine on selline, et kus elavad võib-olla mitu meest ja mitu naist koos ja võib-olla nad tegelevad rohkem, nende tähelepanu ei ole nii palju selliste klassikaliste peremudelite loomisel, vaid seal on sellised grupid, kus on sellised hästi vaimsed grupid, inimesed, kes pühenduvad kanaldamisele, häälestuse loomisele, mis iganes vaimsetele teemadele sügavuti, siis seal on sellised võib-olla loodusinimesed, kes lähevad väga kaugele oma tunnetamisega looduse suhtes. Saad aru, erinevad keskkondasid annab luua, et kõik ei pea olema nii sentraalne, üheülbaline ja et see Facebook ja Netflix ja uus Ameerika film tuli ja neid võib ka vahepeal kogeda. Aga inimeste maailm võib olla sadu kordi värvilisem, rikkam, erinev. Tuleb olla ikkagi sõbralik ja avatud erinevate keskkondade suhtes, aga seal on võimalus nagu valida endale sobivam elustiil ja keskkondeks. Praegu keegi vaidleks mulle vastu, et ei no ka siin süsteemis saab ju ka valida, on ju? Saab ju valida, et kas on samasoolistest armastajad, on rohkem pereinimesed, on rohkem on ju sellised religioossed keskkonnad rohkem. Aga ongi, varem ongi seda sellist erinevust rohkem olnud. Aga pange tähele, praegu suunatakse ikkagi olema väga sarnased. Standard. Ja okei, see on nii väike vahe seal, kas mees elab mehega või mees elab naisega. Nii. Aga suures plaanis allutatakse ikkagi sellistele sarnastele põhiväärtustele. On ju. Mis on süsteemile sobivad. Ja mänguruumi pärast väiksemaks. Ikka süsteemile just. Ja et kui inimene tahab mingit erinevust kogeda, siis palun väga neti maailmas, on ju? Täiskeskkonnas. Videomängud, ma ei tea mis. Virtuaaltuurid, ei ole vaja reisile minna. Vaatab inimene virtuaaltuurina lihtsalt üldse pea raha. Harjutatakse. Muidugi mitte see, et üldse reisimist ei toimu, aga mõtlen harjutatakse järjest rohkem kasutama virtuaalkeskkonda. Noh, näiteks inimeste loodud keskkonnad, saate aru, et lihtsalt ideid tekiks, et mõned võivad luua sellise platvormi keskkonna, kus kasvadki rohkem sellised sõdalased, vaimsed sellised teadlikud nii-öelda sõdalased, mitte et kedagi hävitada, vaid et olla kehaliselt maksimaalses vormis ja võimekuses. Ühesõnaga, inimene kasutab süsteemi väliselt rohkem oma potentsiaali, teiste kõrgemat potentsiaali. Jaa, vaata, siit tuleb ju see, et tulevadki erinevad kogukonnad, kus hakkavad inimesed kogunema sarnasema häälestusega ja nad võimendavad seda häälestust parimal moel, et see potentsiaal avaldub kusagil sõdalased, nii on ta kusagil viljakasatajad ja nad naudivad seda kusagil nagu selline häälestus, ka hästi kõrge häälestuse hoidmine ja nii edasi. Ja siis ütleme, see noor inimene saab valida, tal on see erinevus. Ja ta võib minna elada ühes eluetapis, ühes kohas, teis kohas. Ja sellised tsivilisatsioonid on maa peal olnud. Nii see elu on olnud. Ja lisaks sellele on veel seni nägematuid eluvorme siin maa peal varem olnud. Et haldjate sugused, olendite maailmad, sellised pisikesed päkapikkude moodi, siis väiksed inimlased. Ühesõnaga, see maailm on nii rikas ja huvitav olnud siin, aga jah, ühesõnaga, ma toon näiteid, et te saaksite aru, jah, kui erinev on
inimeste jaoks loodud, inimese teenimiseks mõeldud ainu keskkonnad ja siis süsteemi. Aga me siin ei agiteerimite kedagi. Me toome ainult näiteid. Just. Kas liikume mõne teemaga veel edasi? Muidugi. Erinevaid teemasid. Jaa. Nii. Aa, noh, see 3-10 aastat. Aga toome mingi veel sisse midagi. Mingid uued asjad, et... Mis seal oli? Millised on siin enno küsimused? Jaa. Äkki ma siin võtame. Loen. Jaa, ja võtta, loe kõvasti. Seda Venema-Eesti ka lõppu. Jaa, just, jaa. Aga võtan praegu siis. Nii, kuidas praegustes paljudele kohati keerulistes oludes inimkonnana edasi minna tuleviku poole, kogemaks rahu ja tasakaalu siin maal, maa peal? Ja see lause esimene pool oli? Oligi. Kuidas praegustes paljudele kohati keerulistes oludes inimkonnana edasi minna? Ah, inimkonnana? Inimkonnana edasi minna just. Mitte inimesena, vaid inimkonnana. Esiteks, me peame oma energia kergena hoidma. See on küll korduv jutt, aga ma pean seda mainima. Kohe tuleb see ette praegu, kohe. See nõudmine tuleb kohe. Et kõrgemalt poolt. Et inimesed, vabastage raskust enda sees, sellepärast ainult nii saab uues energias edasi minna. Sest et see süsteem on ainult vahevalitseja. Kõige tähendab kohaliku galaktikat juhivad ja reguleerivad kohalikud kosmilised nii-öelda kõrgemad seadused. Ja siin, kus me praegu oleme oma maaga, siin keskkonnas peab energia kergem olema. Ehk siis isegi kui me keskendume sellele süsteemile, siis me peame kõik oma energiaga tegelema, absoluutselt. Vana vabaks andma, mis iganes minevikust energiat tuleb välja võtta. Nii, aga kuidas me peame siis edasi veel liikuma? Jah, et kui inimesed ei loo endale alternatiivvõimalusi, alternatiivsüsteeme, siis nende põhitarbimine jääb ju süsteemi siseseks. Seega alternatiivvõimalusi tuleks ikkagi luua. Aga... Sellele küsimusele on keeruline hästi mustvalgelt vastata. Võta korra järgmine küsimus, äkki tuleb paremini. Just. Kas praegu on meie kõigi elus kätte jõudnud aeg, kus on viimane aeg reaalselt oma õiguste, vabaduse ja tuleviku kaitseks välja astuda? Või ei loo see suures plaanis mingit lahendust ja mõistlik on lihtsalt oma tervise ja rahu huvides maapiirkonda liikuda? Ja just see viimane. Tähendab siiski, kuigi ma ise ka veel elan siin Tallinnas, kesklinnas, siis tegelikult oleks vaja maaga kontakt. Ja kes ei taha seal põlluharjaks hakata või paksu metsa keskel ei soovi päris elada, siis oleks hea, kui teil oleks ikkagi oma õu. Ja üleüldse tegelikult... oleks vaja hoopis seda rohkem, et isegi kui te mitte midagi ei kasvata oma aias, siis oleks seda vaja, et saaks siit linna keskkonnast välja ainu ja saaks elada ja tunnetada seda päris reaalsust. Seda tõde, mis tegelikult, milline on tegelik energia ilma süsteemi mõjuta. Milline on nagu energia meie ümber tegelikult. Loodus kajastab seda kõige paremini, sest loodus võtab otse selle kosmilise energia vastu ja noh, seal on see keskkond puhtam ja tõesem. Kuvab seda tõde paremini, mis päriselt toimub. Ja mõjutamata. Täpselt, ja. Ja linna keskkonnas, lihtsalt isegi, kui me võtame isegi seda füüsilise tasandil silmale, et siin on reklaamid, need on ju ka suunatud enam. Reklaamid, no proovige nii, mina ei aja kunagi kedagi, las igaüks kuulab enda tunnet, aga noh, peab olema väga teadlik, et ei lase silmadel haarata reklaame kogu aeg, mingid teemasid siin südalinnas, kesklinnas, võsõnaga on hea, kui saab kuhugi rahulikumasse, puhtamasse keskkonda, saab seal nagu oma reaalsuses olla, lihtsalt oma, ja see on parem ka oma reaalsust luua, on ju. Aga näiteks... Ja,
kui inimesel mingil põhjusel ei ole võimalik linnast välja liikuda mingi perioodi jooksul, kas oleks üks nii-öelda valik ka see, nagu me kursusel oleme õpetanud, et inimes saab luua oma energeetilise platvormi nii-öelda riigimetsal kuskil neutraalsele pinnale? Mida ta sinna loob? Energeetilise platvorm, see, mida me oleme kursusel. Jaa, mul jäi see sõna, ma kuulesin, hakkasin seda tunnetama, jäi see sõna välja. Ühendusloodusega on ju. Ja see on väga, väga hea mõte. Kus juures tehke isegi, mul on isegi selline nõuanne, et tehke värskeid pilte. Igaks saab seda teha. Tehke värskeid pilte. Ärge võtke arvutist neid pilte, mis on kuidagi töödeldud, mis on tehtud vanal ajal aastaid tagasi. Värsked pildid uutast loodusest. Ja kas vaatate neid, parem ei oleks, kui peaks läbi ekraani kui vaatama. Ma ei tea printiga välja. Ühesõnaga, looge kontakti ikkagi praeguse puhta loodusega. Mitte see, et see on kuidagi ära töödeldud süsteemis ja 25 aastat vana. See on hea mõte. Välja printida, mitte läbi ekraani. Ja välja printida. Kontakt loodusega ja tooge elavad keskkonda endale tuppa ka. Tooge, tähendab taimed. Ikka natuke aitab. Aga käige väljas, kordel inimesed, minge loodusesse. Minge liikuma. Ja ärge olge looduses oma mõtetes. Või tulge oma mullist välja, sellepärast, et see natuke võtab nagu nii aega, et see süsteemi energia taanduks, tema mõjutused teie energias taanduks. Istuge kännu otsas, jalutage ringi, lihtsalt olge, aga proovige olla tähelepanu kohal ja tunnetage elavat loodust koha peal. Ehk siis oma mugavusruumist tuleb suuresti välja tulla. Sa oled harjunud korteris ja ei viitsi minna, siis ei lähe lihtsalt. Ja no oma korteris, kui inimene on väga teadlik, seal on tal mõni potilill või ma ei tea puu ja kui ta on väga teadlik, et ta loob kõrgema sellise sageduse seal korteris ja käib mingitel rännakutel, energia rännakutel, puhtas loodus, see on mingi võimalus. Aga keskmine inimene on arvutis, ta vaatab telekas, siis on reklaamid, blingivad reklaamid. Ma tahan seda öelda, et näiteks vaatate Facebooki, kui te mulle väidaks praegu toote, vaatate Facebooki ja sealt vaatate mingeid loodusteemasid. Ja aga vaatake, mis te saate sealt ja mida te annate sinna. Et esiteks on muidugi aeg, energia, siis seal on ikkagi reklaamid, tähelepanu tõmbavad kõrvale ja teised teemad. Täpselt. Ja kasutage, meie üleskutse ei ole see, et loobuge täiesti, ärge kasutage umbes ID-kaarti või ma ei tea, ID-kaartist lugejate. Vaid eesmärk on see, et kasutage ainult vajaduspõhiselt ja olge võimalikult palju elavas keskkonnas, elavas energias. Ja isegi aitab teise inimesega koos olemine. Kui teie energiat resoneeruvad, kui teie energiatase on suhteliselt sarnane, siis praegusel ajal head meelest ära ei läinud, ma tahtsin sellest kuni rääkida. Et teine teist tuleb praegu toetada, aga otsige enda sarnased inimesed üles, otsige ja olge inimestega, kellega veel kord, et te resoneerute, kellega teil on kerge olla. Sest inimesed on väga erinevas energias praegu. Pole kunagi varem näinud, kui erinev on see energiatase ja siis see segab mõlemad inimest. See segab tihedamas energias inimest ja see segab kõrgemas energias, et otsige omasuguseid. Nii. Siit tulebki järgmine küsimus. Milline on iga inimese vastutus praegusel ajal enda ees ja ka inimkonna ees tervikuna? Nii, vastutus enda ees. Tähendab, meil ei ole ainult praegusel aja hetkel, praegusel ajastul, vaid vaimuna kehastudes. Vaimu enda häälestus on juba automaatselt anda endast parim igas kogemuses, aga nii nagu tema suudab läbi keha. Olemised kogemused tal on inimese tasandil näiteks. Ehk siis tegelikult tuleb meil alati parim anda endast luua võimalikult teadlikult, vastata inimestele võimalikult teadlikult, mõelda teadlikult mõtteid. Nii, aga inimkonna ees, mis asja on inimkond, et mõnel on missioon, tunne,
et ta peab mingi jälje jätma selle kehastusega, mingi jälje siin keskkonnas. Mina tegelen näiteks veel vähemalt mõnda aega, tegelen sellega, et mulle jõuavad lähemal inimesed, kellel peaks aktiveeruma see meistritasand, meistripotentsiaal on ju. Aga terve inimkonnaga tegeleb see, kellel on ikkagi vastav missioon, tunne. Muidu tuleks ikkagi esimese asjana ise endaga tegeleda. Just. Jaa, ikka ise endaga sellepärast, et kui igaüks ise endaga tegeleb, siis me jõuame ikka väga kaugele. Nii. Tõke muuda asendit. Siin on võibolla korraks veel. Kas üldse näiteks, milline inimeste koostööplatvorm suudaks praeguses maailmas suuremaid positiivseid muutusi ellu luua? See juures, kuidas saaks see platvorm jääda vabaks, neutraalseks ja puutumatuks süsteemi energia mõjudest ja manipulatsioonidest? Võibolla see küsimus on teine pool, sest esimest meil kaudselt juba. Kuidas saab platvorm jääda vabaks, neutraalseks, puutumatuks süsteemi energiast ja manipulatsioonidest? Tuleks luua ikkagi, mina soovitan pealinnast, iga tähendab jut käib igas riigis, mitte ainult Eestis, pealinnast väljas ikkagi luua platvorm, keskkond ja seal kindlasti kehtivad oma seadused, oma reeglid, eeskirjad, mis võiks alati teenida inimest. Alati, muidu ta ei ole alternatiiv keskkond inimese hüvanguks. Ja süsteemi suhtes, et ma soovitan mitte süsteemiga võidelda, üldse mitte kellegiga võidelda. Vaid panna kogu oma energia loomisesse ja lihtsalt, no mis nõuandad veel, et kui me vastandume võitleme, siis me oleme automaatselt süsteemi küljes. Me oleme automaatselt süsteemi osad, sest me tegeleme süsteemiga. Kas siin on loogika? Näiteks, kui mulle naaber, kui on naabriga konflikt, selline suurem konflikt, mingil põhjusel vastandumine, siis kas, võtame sellise näite, see võib laitab palju kaasa. Siis kui kuidagi üldse ei sobi, siis ma tõenäoliselt koliksin. Mida teie teeksite? Kui naabiga üldse ei sobi? Mm-hmm. No, ma prooviksin ikkagi maksimaalselt enda sisemise häälastusega enda suhtumist muuta. Ja seda esiteks kindlasti. Mm-hmm. Ja. Mm-hmm. No, et mis me näiteks toome, no oleneb ju, on ju, et kui on müra. Tähendab, tuleb vaadata, mis hetkel see ikkagi muutub täitsa destruktiivseks. Mm-hmm. Ja siis vastavalt ei ole nagu ühest lahendust, ma mõelest, mm-hmm. siis tuleb keskenduda lahendustele vastavalt. Mm-hmm. Ja, aga kuidas elada võimalikult puutumatult? Ma proovin nagu siis lihtsalt näiteid tuua. Et inimesed seal suhetavad maa, kui nad suuremalt ei oska alguses luua, nad loovad siis natukene keskmiselt suurema külaformaadis näiteks oma keskkonnaks. Seal käivad sauna, seal elavad oma elu, võibolla igaüks kasvatab seal mingeid oma vilju, võibolla veel ei kasvata, võibolla käivad kuskil turul mingeid tervislikke tervisiku toitu ostmas. Seal hakkad oma üritused olema, võibolla oma kogukonna kool, ja siis, et kuidas riik annab mingisuguse akrediti, kuidas annab mingi õigusele kooli tegutseda. No võib mõned paperid ju korda ajada, no võib ju mõned paperid kuidagi, saad aru, no võib ju natuke laveerida. Laveerida, natukene proovida mingid koostööd teha, sellepärast, et süsteemi keskel juhivad siiski inimesed, eks? Ma mõtlen inimkehades olendid, eks? Noh, nad võivad olla väga ära tinistatud küll, aga võibolla on võimalik mingid koostööd teha. Hetkel praegu, ma ei räägiks seda juttu 20 aasta pärast, aga just praegu
annan nõu, et jõuaks selleni, et looks juba mingi oma keskkonna ja elaks ja naudiks seal võimalikult palju oma kogemustes, et juba see on suurelt abiks, väga-väga abiks, et no mida, kuidas seal süsteem võib takistada, äkki või tule mõne detaili peale, mis seal võib olla? Tead, ma arvan, et me võime seda võibolla edaspidi veel, kui see kogukond on teema, nagu tuleb rohkem esile, et ma küsiks veel ühe küsimuse, kui sobib ja siis vaataks võibolla seda Venemaa Eesti suhete, et ei lähe väga pikaks. Jaa. Sobib. Jaa, okei. Tuleviku projektsioonid. Tundub, et praegusel ajal on ebatavaliselt palju võimalikke realiseeruvaid tulevikussenaariume ja enamus neist tunduvad olema eksitavad ja manipuleeritud lihtsalt hirmu ja ebakindluse külvamiseks. Et kuidas siis Eesti jääb iseseisvaks riigiks 5 aasta lõikes? Kas jääb? No, esiteks on ju, et Eesti riik on põhimõtteliselt hästi kõrgel tasemel lepingutega põhimõtteliselt maha müüdud ju. See on ammu toimunud, see on peale Eesti iseseisvumist võibolla võttis see 10 aastat aega. Ma igaks juhus ei ütle täpselt aasta pealt, et ma võin eksida mõne aastaga. Aga Eesti riigis on juhid seotud juba kõrgel tasemel lepingutega. Nad on seotud süsteemi juhtide, ühesõnaga nad on seotud lepingutega, mis aitavad siis süsteemil ennast arendada. Süsteemi plaanide ja soovidega. Jaa, ega me asjata ei ole ju, kuidas nimetada, ükssarvik või nii see? Jaa, kus on juba moodne sõna praegu, ükssarvikud. No aga loomulik, aga mida ükssarvikud on arendanud siia maani? Nad on süsteemi lahendusi arendanud, eks? Valdavalt. See territoorium siin on, mitte territoorium, vaid inimesed siin territooriumil on olnud super koostöös süsteemi energiaga. Võibolla ebateadlikult, aga süsteem toetab. Ei, jaa, me ei tee mitte kedagi maha. Absoluut. Miks? Kosmiliselt igaüks tegutseb nii, kui ta on võimeline tegutsema oma teadlikusega, aga me lihtsalt püüame kirjeldada. Jaa. Ja Eesti on vaimselt võimekas ja siin on olnud kõrged energiad ja siin on siiani kosmiliselt, siin on väga hea energia. Lihtsalt siin toimetab ka süsteem aktiivselt. Süsteemi juhtkond, no. Süsteemi üks peadest on vähemalt siin, et jah. See on huvitav kooslus. Äkki siia sobib lõppu vaadata ka Venemaa ja kas Eesti suhteid või Venemaa ja Eesti territoorium. Kas Eesti jääb vabaks? Et see jõuda on vabaks kumalpune. Just. Ja siis... Jah, et kas Eesti jääb vabaks õige? Noh, nii jõuda vabaks. Me rääksime, mis Eesti on, aga räägime nagu tavainimese tasandilt rohkem. Eesti Venemaa. Aga me ei saa muududa. No just seda ma mõtlen, kas sa lähed kuidagi Eesti suhteks. Jaa, ma lihtsalt unustasin. Mul tunne, et seal on midagi vastamata. Just. Venemaa. Tänase päeva seisuga Venemaa energia. Vaatame üles, on huvitav ka. Venemaal on ikkagi võimendunud see vastuseis. Venemaa seisab vastu sellele, mida talle nagu püütakse nagu vägisi peale ajada. Et süsteemi energia tahab Venemaad rohkem enda kontrolli alla. Loomulikult on need neti kõik keskkonnad, loomulikult on Venemaa levinud kõik, aga see on alles väike tase. Me räägime siin sellisest ikkagi tehisintellektiga seotud süsteemide rajamisest. Venemaa seisab sellele vastu. Ta tunneb, et ta kaotab rohkem oma vabadust, mis on ka tõsi.
Ja selle infoga seoses ma mitte kuidagi ei idealiseeri Venemaad, seal on täiesti oma puudused ja kõikumised. Aga kui rääkida just Eesti-Vene suhetest on ju ja no nagu sellistest nagu reaalsetest asjadest mis võivad toimuma hakata või mitte. Ma mõtlen selles mõttes mingi sõjaline, ma ei tea, okupatsioon või konflikt on ju. Vaatame sellises võtmes. Kuigi ma ütlen, et ma vaatan, aga et Venemaa on omamoodi offer praegusel hetkel. Nii. Kellele tähendab, et tahetakse midagi peale suruda. 5 aasta vältel tänasest päevast nagu nii tõuseb massimeedia pealkirjaks jälle mitu korda siin lähiajal, et jälle on küll on sõda ja siis on korona ja siis on, mis see ma ei tea, teema oli, ma olen unustanud. Venemaa lihtsalt tahab, et ta jäätakse rahule. Ta võib teha ähvardavaid liigutusi. Sellised nagu, no, nagu Venemaad ikka karuga võrreldakse, et tuleb ja rehmab niimoodi käpaga, küünistega. Aga ma ei tunneta nagu Eesti ülevõtmist. Ja siin ma esitan teile ka küsimuse, et ega siin hetkel ei teagi, kuidas pidi oleks elu veel parem. Aga ma pooldan alati vabadust, demokraatiat ja eraomandit, et selles mõttes Venemaa sellel aastal. Olete te nõus? Tuleme selle infoga 2022 aastasse. Sellepärast, et inimesed ju tegelikult neid huvitab, et mis ka sellel aastal toimub. Vabandust, nüüd oli veel küsimus, et kas see ähvardav liigutus on ka siis Ukraina suunas? Praegu vähemalt see, mida meedias kajastatakse. Vaatame, siin on selline huvitav kokkulangevus küll, et ka aastaid varem on näidanud ja teata seda, et valged inimesed tuleb mitte mingid raavlaseid ja tumedaid musti, vaid nagu valgeid tuleb lainena. Ainu, et vaatame, kas see valged sisseränne Eestisse, kas see on kuidagi seotud selle Ida-Euroopa konfliktidega, ainu Ida-Euroopast toimute konfliktidega. Nii, aga korraks ikka 2022 aasta, et noh. Ja vaatame selle aasta energia. Et läheme siis selle punkti juurde. Selle aasta energia. Ja ma väga parun, et teitsa tunnetage kaasa, et alati jagage mingi teitsa. See on huvitav. Tiina, sina ka, et see. Te võite alati lisada kas või paar sõna, et see on väga väärtust on seda 2022 aasta. Kuskilt hakkas näitama seda musta energiat, mingit suitsu. Palun, ma tõmban korraks ennast koomale. Palun korraks mitte Ukraina. Teeme korraks Eesti, eks? Mul hakkab ju näitama seda ja seda. Eestis 2022. Jaanuar, veebruar, märts, aprill, mai, juuni, juuli, august, september, oktoober, november, detsember. On selgelt tunda, kuidas Eestis sellised liidrid, mitte erasektoris, mingi tasandil, liidrid, kuidas nad tegelikult peavad alluma mingitele nõuetele, et lõpetage ära see selline tohutu kritiseerimine. Ma ei mõtle, et praegu oli see karistus oli inimeste poolt, aga tahan öelda, et võiks ära lõpetada selle liikse kritiseerimise. Sellepärast, et on tunda, kuidas varem tehtud lepingute põhjal nõutakse nagu nende täitmist, et jah, need poliitikud on seotud siin käsist ja alust. Nii, mis te riige järgi, noh, kuidagi täällä liigub muidugi edasi, elu liigub edasi, noh, see vaksineerimine ja viirused, võtame selle. Inimestel omamoodi natuke on raske. Noh, natukene on koormus, seda on tunda. Eesti inimene on tubli, ikka proovib lahendusi leida ja kuidagi
aklimatiseeruda, kuidagi kohaneda olukorraga. Kuskilt hakkab riik rohkem raha võtma, võetakse seadused vastu, hakkab jälle kuskilt makse rohkem võtma, see häirib inimesi, see teema tuleb päevakorda. Keegi seda eraomandit ei puuduta veel või kuskil on see teema läbi käinud, et see eraomand on ilusti edasi, aga laene saab natuke raskemalt varsti. Laenu võtta saab natuke raske, nagu lisatingimusi on vaja täita. Siis hinnad ronivad julmalt üles ikkagi. Aga ma arvan, et olete juba sellega ammu kursis, me oleme seda aastaid rääkinud. Tähendab, mida püüab süsteem teha? Süsteem püüab seda teha, on selgelt näha, et ta püüab ikkagi nagu vähendada võimalusi inimesel. Sellist nagu vabaduse võimalust püüab vähendada. Aga mitte veel nii drastiliselt, et äkki ma peaks vaatama võimalusi ka. See on natuke praegu ümmargune jutt, ma proovin täpsemaks minna. Ühesõnaga, kahju, et ma pean seda ütlema, aga sellist rasket energiat on Eestis tunda 2022 ka. Inimesi püütakse nagu vajutada, nagu taignasse, püütakse, see on see tihe energia, püütakse nagu vajutada ellujäämistasandile. Et mina küll kutsun inimesi üles rohkem nautima ja lõbutsema kas oma perega, lähedastega, inimestega, kellega me resoneerume. Et kindlasti me peame suurendama seda, me peame kergendama oma energiat ja nüüd mulle võib-olla mõned vaidlevad vastu, et mida ma siin naudin, kui kõik läheb raskemaks. Aga oleks vaja oma tervise huvides tuleviku energia. Parema tuleviku energia pärast juba oleks vaja kergendada oma praegust energiat. Eestis veel. Annake väikseid küsimusi. Mis teid Eestis huvitab? Ma vaatan, et lihtsalt suht ühest süklis kõik läheb nagu edasi. Aga äkki siin on mingid, kas tuleb viirusid juurde? Ma ei tea, kas üldse on huvitav küsimus. Vaktsineerimine midagi muud. Makse tuleb juurde. Seda näitab selgelt. Aga mis teid huvitab? Midagi peab teid ka aktiveerima. Meie peame ka tundma, et meid huvitavad mingid teemad, mida me käsitleme. Et muidu üldiselt see aasta jätkub nagu eelmise aasta jätkuna. Piirangud. Ölge vahele küsimuseks. Võibolla, ütleme inimese võibolla ikka huvitab, et piirangud suvel suveürituste suhtes natuke plaane teha sügisel võibolla kuidagi koolid. On suveüritusi, on suveüritusi. Nagu ikka suvel koronat ei ole ju. Ei, on suveüritused. Siin natuke nagu ilm mängib. Ilm. Jaa, lihtsalt see, et üritus on küll, aga kas selle ilmaga minna? Et ilm vaheldub. Aga inimesed ei ole painatud nagu viirusest, vaid inimesed on painatud ikkagi mingitest teistest nõudmistest. Äkki ma ei tule selle peale lihtsalt. Antke, ma saan kohe vaadata fookuse viie nagu mingitele teemadele. Aga liikumine on vabam. Kas liikumine Eesti piires või liikumine reisimise piires? Kas suve saab reisida? Näiteks. See võib ka. Saab reisida. Saab ja reisivad. Ja reisitakse. Aga ikkagi selle passiga. Või saab testiga. Praegu saab testiga tegelikult. Ja nüüd kahjuks oleneb riigist. Kahjuks oleneb sellest. Aga ma vaatan seda, et erinevad riigid meelitavad enda juurde reisima. Nüüd juba meelitavad. Eks sa tahad vist turiste? Meelitavad. See on positiivne. Ja Eestis on, võibolla mõned ei tule selle peale, võibolla te ei ole jälginud maailma.
Et siis on see positiivne, et siin on tõesti tööjõupuudus, et siin nagu saab tööd. Ma südamest loodan, et otsite kõik sellist tööd, mis teile sobib või tegevust loomist. Ainu. Aga et, kui mujal on tööpuudus suur, siis siin nagu selles mõttes saab välja, saab leida töökoha ja no selles mõttes saab toimetada. See on ka tegelikult on see oluline. Ma tunnen, et ikkagi paljudel on oluline, noortel on ka oluline. No tõenäoliselt inimese huvitav see teema ka, mis praegu on väga päevakorral, kuidas elektri ja kütuse kuidas see teema läheb edasi. No suvel on okei rahulikum, aga sügis. Ja just nimelt, jaa. No sügis. Mm-hmm. 2022 sügis. Kas nad arvavad, et tuleb väga külm talv, aga siin nagu kuidagi soovitatakse kuidagi jälle midagi varuda, ma ei saa aru praegu vaatame. Vaatame, kas piirangud on okei, et... Võitav, et väga palju tuleb esile sellist kehva nagu... Millegi pärast eristub teemadena mingisugune... kodukvaliteet või nagu küttesüsteem. Vaatame korraks siis ikkagi hindade tasandil ainu. Sellepärast, et võibolla see, siin näitab see, et mingisugune soojustamise teema, kvaliteedi tõstmine, kodukvaliteet, ehituskvaliteet, parema tehnika kasutamine, et see tuleb hästi esile. Ta on 2022. Säästlikus mitte nagu kliima või hõkko mõttes, vaid nagu säästlikus, energiasäästlikus. Ikka on kõikumist imelik. Noh, me teame ka muidugi, mis põhjus on, aga on elektrihinna kõikumist, on ikka tugevalt sügisel ka ja väga palju seda kasutavad ära teised ärid, nad püüvad alternatiiv pakkuda, järjest paremaid alternatiive. Hästi palju on teemad selle ümber. Vaatan, kas keegi viirustest räägib ja räägivad vahepeal mingi tüvi veel ja küll ta on ohtlikum ja küll ta on vähem ohtlikum. Ja siis on ikka ka see immuunsüsteemi tugevdamine, aga veel ei ole käes see süstid immuunsüsteemi, seda veel ei ole valmis. Mis veel on, millest mida me ei puuduta? Mis võib tavalisele inimesele veel võib pakkuda? No kui, mõtlen, mitte tavalisele, aga nagu kui normaalsele keskusele. Kui meil on läinud, et võibolla see kord tõmmame kokku. Aga võibolla midagi põnevalt veel? Kui tuleb. Mm-hmm. No, mida sa ise tahaksid lisada? Mitte lisada, et millest rääkida. Rääkida. Millest teie tahaks öelda ka? Mis ei rääkimata? No, palju ei rääkimata. Näiteks, aga korraks võib ka ütle, mis ei rääkimata. Ma tunnen, mina natuke nagu koguks informatsiooni, et mis veel kõnetab. Ja ka tagaside võibolla, mis inimestelt tuleb, kus on meie kursuse inimestel. Et kus on nii-öelda meie jaoks, ei ole nagu nii-öelda pimenurk, aga inimese jaoks on, et pigem läheks nii edasi. Mm-hmm. Ma korraks tunnetan, et just see, et äkki meie oma inimesed, kes on tahtnud rohkem informatsiooni nende alternatiivplatvormide suhtes, süsteemide suhtes, et muidugi tegutsega praegu on väga-väga õige aeg, võibolla üks parimaid momente lähiajaloos, kus käivitada uusi selliseid alternatiivsüsteeme. Ma mõtlen süsteeme, mis täielikult teenivad inimese tasandit, on inimese kõrgemaks ümanguks. Toetavaid süsteeme, toetavad platvorme saab luua. Ja see ei ole mingi selline mingisugune mediteerimis, mingi app. Mm-hmm. Just too näiteid. Aga vaid selline, et inimene... Läheb ostad puhtad, seal asjad tooted ühe käest ja teised tooted teise käest. Ja siis ta saab ühesõnaga ikkagi toimuvad mingid üritused. Inimest täielikult toetavad sellised üritused, koosistumised, viibimised. Ja see ei ole ka mingi laulude leelotamine, vaid see on selline, kus saab oma tundeid, tunnetust jagada. Ja muidugi ka lihtsalt pidutsemine tegelikult, see on ka okei, on ju.
Ja kerge ikkagi on. Ja et just see sõnum, et sarnased hoidke kokku. Et ja hoidke kokku ja ärge kadudke süsteemi inimeste ridade vahel ära. Et see sõnum on küll, et ei pea ennast halli massi taandama, on ju. Et ärge taandage ennast halli massi, aga ärge mitte mingil juhul vastanduge. Mina ei soovita võidelda, sellepärast, et nii saab süsteem teid enda külge. Te tegelete, ärgate üles ja mõtlete, mida uuele plakatile peale kirjutada. Kuskil seal, nendel, mis seal nimetatakse, nüüd, kuna mingi lähevad toon peale. Miitingud. Miiting või mitte miiting, see on veel teine veel. Mingi protest või midagi. Jaa, et mõelge lahendustele. Ja kui inimesed armastavad koos laulda või käivad koos tantsimise, naudivad seda, mm-hmm. siis kõik on okei, okay, kui inimene loenda. Naudib seda ja ta on sarnases keskkonnas. Ja ta saab sinna keskkonda tulla sellisena, nagu ta on. Ja teda aksepteeritakse ja. Sellisena, nagu ta on. Ja tahtsin just lisada, mida ma tahtsin lisada, et... See tunnetuslikus seisundis lihtsalt teema tuleb ja läheb. Nii, et siis üritused ja... Et hoidke oma energiat. Kuna hinnad tõusevad, siis võib veel osta, soetada võimaluse korral. Eestisse mujale. Mis oleks sellised isiklikud nõuanded? Ma ütlen veel, ma korraks kogun ennast. Mis on teil mingid isiklikud nõuanded inimestele? Mida te olete enda avastanud ja et see töötab hästi ja või... Igapäevaselt ikkagi tegeleda enda sisemise häälestusega. Jälgida, kuhu anda oma energiat ja tähelepanu. Esiteks on hea luua alternatiive, et saaks keskenduda mujale. Tule korraks Facebookist välja, on ju? Ja võtta seal ühendust mingi oma ringiga, kes midagi korraldab ja naudib. Ja ikkagi keskenduda lahendustele, tulla sellest ohvri või kannatusenergiast välja, üks kõik, mis väline on. Alati on olemas valikud, võimalused ja lahendused. Viia oma tähelepanu energia nendele. Juba läheb palju, palju paremaks. Ja ei tohi laisk olla. Jah, praegu kindlasti. Kindlasti mitte. Ja ei saa oodata seda, et süsteem pakuks kogu aeg nagu lahendusi, sest seda ta tahabki. Ta tahab muutuda probleemide lahendajaks, on ju, lahenduste pakkujaks, omamoodi. Ja... Mm-hmm. Mitte väljast, et seda vaata vastust nii palju. Noh, julgida ise ka vastata ja vaadata endasse, mis on, kuidas me ise saan ennast aidata, me oleme õppinud. Ja teha vajalikud muutused. Ja. Nii. Okei, okay, see on selles osas kõik, mm-hmm. ja võime pärast konkreetsemalt vastata mingitele küsimustele, aga noh, hetkel tuli see nii välja. Mm-hmm.